Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑтӑмлӑх тата паттӑрлӑх шкулӗ республикӑра Зарница тата Орленок вӑййисем пуҫланчӗҫ. Республика кунӗ хыҫҫӑн электроаппаратчиксен бульварӗпе машинӑсем ҫӳреймӗҫ, юпа уйӑхӗччен ӑна сарма палӑртнӑ. Кашни кунпа киленсе пурӑнать Элӗк районӗнчи Гликерия Романова 100 ҫулхи юбилейне уявлать. Чӑваш Ене Европӑри хирурги ассоциацийӗн чӗркуҫҫи секцийӗн председателӗ Германири Дюссельдорфри сӑваплӑ Мария больницин тухтӑрӗ Роланд Беккер профессор тата Германин спорт медицинин специалисчӗ Питер Брукер хирург-ортопед килсе ҫитнӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Роланд Беккер пирӗн республикӑри травматологипе ортопеди центрӗнче халиччен те пулнӑ. Вӑл кунта питӗ лайӑх оборудовани вырнаҫтарнине, ӗҫе тӗрӗс йӗркеленине палӑртрӗ. Медперсонал вӗренме тата аталанма хатӗр терӗ вӑл. Михаил Игнатьев Германи тухтӑрсене хӑйсен ӗҫ опычӗпе пирӗн тухтӑрсене паллаштарнӑшӑн, наука конференцийӗсене хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Республикӑра сывлӑх сыхлавне пысӑк тимлӗх уйӑрнине, бюджетри кашни виҫҫӗмӗш тенке шӑпах ҫак тытӑма аталантарма тӑкакланине палӑртрӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех шӑмшака сиплес енӗпе малашне те пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗрлехи проектсем тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Паян Ҫӗрпӳ районӗнчи Звездный ача-пӑча лагерӗнче Зарница тата Орленок спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. Ал пӗрремӗш ӑмӑртӑва уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Хыҫҫӑнах вӑл Ҫӗрпӳ район ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа парать. Ҫак лапамра тӑватӑ кун ача сасси татӑлмӗ. Район шайӗнче палӑрнӑ 800 ытла ҫамрӑк армеец хӑйӗн вӑйне тӗрӗслет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев спорт вӑййисене Чӑвашра ҫур ӗмӗр ытла ирттернине палӑртса ку ӑмӑртура ачасем ушкӑнпа ӗҫлеме вӗреннине, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнине каларӗ. Красноармейски районӗнчен килнӗ Александра Иванова та ҫакна ҫирӗплетет. Зарница Орленок конкурссем мана питӗ пысӑк опыт параҫҫӗ. Эпӗ туризма хатӗрленме туризм пӗлетӗп, автомат пуҫтарма, пеме вӗреннӗ, ишме, лайӑхрах чупма вӗреннӗ. Александра пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлет. Ҫакна вӑл ҫывӑх кунсенче тӳресем умӗнче кӑтартса парӗ. Унсӑр пуҫне ачасен хӑвӑртрах та вӑйлӑрах чупмалла, пӑшала вӑхӑтпа салатса пухмалла тата ытти ӗҫсем тумалла. Паян ҫамрӑк армеецсем стройпа тӗрӗс утма пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Аслӑрах юлташӗсенчен нумай вӗренеҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗхрен, Шалти ӗҫсен министерствин наркотик ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан управленийӗн «Гром» отрячӗн хӑюлӑхӗ мӗне тӑрать. Юлашки вӑхӑтра республикӑра кадет отрячӗсем йышланаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассинче шырав ушкӑнӗн витӗмӗ те пур. Паян Чӑваш Енре вӗсен хисепӗ 38-ра ҫитнӗ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Чӑваш ҫыравҫисем ҫак кун тӗлне нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттерессинче пӗрре те иккӗленмест Михаил Игнатьев. Тивӗҫлисене пуҫлӑх грантне парса хавхалантарӗҫ. Кун хыҫҫӑн республика ертӳҫи Ҫӗрпӳ районӗн тата администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Татьяна Барановӑпа тата Игорь Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев район экономики аталаннине, пӗчӗк тата вӑтам услам вӑй илнине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал ҫу уйӑхӗнче Ҫӗрпӳ район депутачӗсем йышӑннипе район администрацийӗн пуҫлӑхӗн лавне туртма пуҫланӑ Игорь Николаева халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, вӗсен ыйтӑвне татса парассипе ҫине тӑма сӗнчӗ. Ертӳҫӗсем ҫавӑн пекех наци проекчӗсемпе районта мӗнле ӗҫлемеллине сӳтсе яврӗҫ. Кунта культура, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсем хута ямалла, ҫӗнӗ ача сачӗ те ҫӗкленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Чӑваш автотранс ӗҫлекенсене вӑхӑтра шалу тӳлеймен, панкрута тухсан та ыйтӑва татса парайман. Ҫавна май ҫак кунсенче республикӑри бюджетран 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Кӑшт маларах арбитраж сучӗ тӳлевсен йӗркине улӑштарнӑ. Саккунпа малтан бюджет кивҫенӗсене татмалла, унтан ӗҫ укҫине. Транспорт министрӗ Александр Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх малтан шалу тӳлесе татма йышӑннӑ. Предприятин ӗҫлекенсен умӗнчи кивҫене 90 миллион тенке ҫитнӗ. Республика правительстви резерв фондӗнчен 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш автотранс пурлӑхне сутма тӑратнӑ. Ӗҫ укҫине саккунпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ графикпа тӳлӗҫ. Шупашкарти ҫулсене хула кунӗччен юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ чи пысӑк объект – Сӑкӑт кӗперӗ. Кунта строительсем ҫитес ҫул та ӗҫлӗҫ-ха, анчах вӗсем те Шупашкарсене парне туса парасшӑн. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗччен кӗперӗн пӗр пайне вӗҫлесшӗн. Сӑкӑт кӗперне 1981 ҫулта хута янӑ. Кунта вак юсавсем иртнӗ, асфальта пӗрре мар улӑштарнӑ. Анчах кӗпере ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ, унсӑрӑн тепӗр 5-7 ҫултан ҫул ҫӳреве чарсах ӗҫсем ирттермелле пулӗччӗ. Халӗ кунта машинӑсемпе общество транспорчӗ чупать, строительсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрле шавлӑ пулнӑран ҫывӑхра пурӑнакансем кӑмӑлсӑрланма пултарӗҫ. Строительсем кӑшт чӑтӑмлӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫӗрле ӗҫлемесен юсав тӑсӑлсах кайӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем чартаксене пӑсаҫҫӗ, асфальта илсе кӗпер пайӗсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Унтан бетон сарса асфальт хурӗҫ. Кӗпер ҫинче йывӑр техникӑпа ӗҫлеме юрамасть, ҫавӑнпа та кунта ытларах алӑ вӗҫҫӗн тӑрмашма тивет. Ыйтусем курӑнса пыраҫҫӗ. Вӑл ыйтусене вӑхӑтра татса парас тесе проектный институтпа пӗрле решение принимать тума тӑрӑшатпӑр и решение принимать тӑватпӑр. Майӗпен вӑхӑтра туса пӗтерме тӑрӑшатпӑр пулмаса. Ҫапах та проекта пысӑк улшӑнусем кӗртмен, ку енӗпе чӑрмав пулмалла мар. Паян графикран пӗр эрне юлса пыраҫҫӗ пулин те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кӗперӗн тепӗр пайне ҫитес ҫул ҫӗнетӗҫ. Электроаппаратчиксен бульварӗнче те ҫул-йӗр строителӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ку ҫула 4 пайлӑ тума йышӑннӑ. Машинӑсем ик еннелле те чупӗҫ. Халӗ ҫул сарнисӗр пуҫне коммуникацисене куҫармалла, ҫыхӑну, ҫутӑ пралукӗсене кармалла. Республика кунӗ хыҫҫӑн кунта машинӑсене пачах кӗртмӗҫ. Ӗҫсем вара юпа уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра хурлӑхпа асӑну кунӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнисемшӗн, синкерлӗ самана тӳссе ирттернӗ вӑрҫӑ ачисемшӗн вӑл пушшех те пӑлхануллӑ. СССР халӑх артисчӗ Василий Лановой паян Шупашкара ҫитнӗ-ҫитменех Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытрӗ. Паттӑрсене асӑнса ҫутнӑ ҫулӑм умне чечексем хучӗ. Паллӑ артист вӑрҫӑ ҫулӗсенче шкул ачи пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ Мускавра ӗҫленӗ. Вӑл вара тӑшман ярса илнӗ Украинӑра тӑрса юлнӑ. Ҫапла вара вӑрҫӑ тутимасине пӗчӗклех туйса илнӗ. Шупашкарта Василий Лановой унччен те пулнӑ. Халӑх артисчӗ чӑвашсен тӗп хулин паллӑ вырӑнӗсене аван астӑвать. Асӑну палӑкӗ умӗнче вара ытти совет ҫыннисем пекех паттӑрлӑх кӑтартнӑ аслӑ ӑрӑва тав тӑвать. Вӗсен хӑюлӑхне ҫамрӑк ӑру хаклама пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх тет. СССР халӑх артисчӗ ку хутӗнче пӗр кунлӑха кӑна килсе ҫитрӗ Чӑваш Ене. Тӗлпулусем, калаҫусем вара нумай пулчӗҫ. Хӑна Шупашкарӑн ҫӗнелнӗ вырӑнӗсемпе киленчӗ, наци музейӗнчи пурлӑхпа паллашрӗ. Кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ. Ӑна типтерлӗн упраканни вара музей. Эсир ку ӗҫе питӗ тӑрӑшса пӗлсе тӑватӑр, пӗтӗмлетрӗ Василий Лановой Чӑваш халӑхӗн тӗп музейӗн куравне хакласа. Артиста ытларахӑшӗ офицерсем тата ытти вун-вун илемлӗ фильм тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. 85 ҫул тултарнине пӑхмасӑр вӑл паян та театр сцени ҫине час-часах тухать. Ҫул ҫӳрени, ҫынсемпе курнӑҫни вара халӑх кун-ҫулне, ҫӗршыв пурнӑҫне лайӑхрах туйма пулӑшать тет. Театрпа кино ӑсти Шупашкарти куракансемпе пултарулӑх каҫӗнче тӗл пулчӗ. Ентешӗмӗрсем тараватлӑн хапӑл туни Василий Лановой Чӑвашра яланах кӗтнӗ хӑна пулнине кӑтартрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Тӗп хула бюджетӗнчен ҫулсеренех ача-пӑча лагерӗсене хӑтлӑх кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкар хула депутачӗсем кану вырӑнӗсене ҫитсе лару-тӑрӑва тӗрӗслеҫҫӗ. Паян вӗсен пӗр ушкӑнӗ Муркаш районӗнчи Шомике ҫул тытрӗ. Березка ача-пӑча лагерьне сменӑра 160 ача килет. 10 кунта вӗсем тӗрлӗ енлӗ мероприятисене хутшӑнса аталанаҫҫӗ, канаҫҫӗ. Футболпа баскетбол лапамӗсем пур кунта. Корпуссене ҫӗнетнӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем таса та ҫутӑ. Ҫӗнетсе юсанӑ столовӑйра тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Ҫак корпуса вара ҫитес вӑхӑтра юсамалла. Вӑл авариллисен шутне кӗрет. Ишме кӑмӑллакансене кунта бассейн савӑнтарма пултарать. Ӑна кӑҫал кӑна ҫӗкленӗ. Ҫитес вӑхӑтра шыв ярӗҫ. Лариса Иванова педиатр пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем пӗр сменӑра вӑтамран ҫур кило ӳт-пӳ хушаҫҫӗ, пӗр сантиметр таран ӳсеҫҫӗ. Вӗсен алӑ вӑйӗ те, кӗлетки те ҫирӗпленет. Ҫак пулӑмсем ачасемшӗн лагерьте пурӑннӑ вӑхӑт усӑллӑ иртнине кӑтартаҫҫӗ. Ачасен сывлӑхӗпе пурнӑҫне сыхласси вара кану вырӑнӗсен тӗп тӗллевӗ шутланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков. Трипс, курӑк пыйти, ҫӑнӑхлӑ сывлӑм тата ытти те. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран уй-хирте сӑтӑрҫӑсем аталанса кайнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗсем лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле эпир те уя тухрӑмӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Элӗк районӗнчи уйрӑмӗн тӗп агрономӗ Надежда Прохорова кунсерен тенӗ пекех таврари уйсене ӑскӑчпа тухать. Ҫапла вӑл тыр-пул ҫинче хурт-кӑпшанкӑ пуррипе ҫуккине тӗрӗслет. Ҫак вӑхӑтра халь пирӗн трипсем вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Уй пыйти мӗн тума пуҫларӗ, аталанма вӑй илме пуҫларӗ. Вӑрӑмӑшӗ 1 миллиметра яхӑн, ҫинҫе, тин тухнӑ ҫамрӑк кӑпшанкӑ сарӑ е симӗсрех тӗслӗ. Ӳссе ҫитни хӑмӑр е хура. Ку тыр-пул сӗткенне ӗмсе пурӑнакан сӑтӑрҫӑ трипс ятлӑ. Пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчет. Ҫапла тӗш тырӑ тухӑҫне 30% яхӑн чакарма пултарать. Экономический порук тепӗр ҫавӑнтан ытлашшиех тухса кайман. Мӗншӗн тесессӗн яланах ҫавнашкал мӗнре тытмалла, пӗр виҫере тытмалла. Мӗншӗн тесессӗн ытларах экономический порукран мӗн тума пуҫласассӑн эпир сигнализационный сообщенисем паратпӑр хуҫалӑхсене. Обработка тумалла тесе мӗнле препаратсемпе. Ку уйра урпа ҫитӗнет специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх лару-тӑру япӑхах мар. Ҫакӑ тырра акас умӗн им-ҫамланипе те ҫыхӑннӑ. Кӗрхи культурӑсене те, ҫурхи культурӑсене те яланах вӑрлӑхне им-ҫамласа акатпӑр. Вӑрлӑхсене им-ҫамлатпӑр, чир-чӗр ересрен тата микроудобренисем хушатпӑр. Россельхозцентрсем ӗҫченсем пӗрмаях килсе ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗрен сӗнӳсем параҫҫӗ, мӗнле препаратсем усӑ курмаллине тата ытти енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Анчах та пур районта та пӗрешкел мар. Специалистсем хальлӗхе 115 000 гектар лаптӑк ҫинче мониторинг ирттернӗ. Фитомониторинг тунӑ хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсем ҫинче сӗре вӑйлӑ чир мучнистый роса палӑрчӗ. Урпа ҫинче сетчатый гельминтоспориоз, хурт-кӑпшанкӑсенчен трипсем, тлясем и хлебные жуксем вӑйлӑ. Уйсене халӗ ҫине тӑрсах тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те сӑтӑрҫӑсем ятарлӑ виҫерен иртсен тыр-пула ҫӑлса хӑварма хуҫалӑхсен хими препарачӗсемпе усӑ курма тивет. Ӗмӗр ӗмӗрлесси уй урлӑ каҫасси мар. Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшре ҫуралса ҫак ялтах пурӑнакан Гликерия Романова та ҫаплах калать. Ҫак кунсенче вӑл 100 ҫул тултарчӗ. Мӑн Шӗвӗшре вунӑ теҫетке ҫул пурӑнакан Гликерия Романовна пурнӑҫра темӗн те курнӑ. Йывӑрлӑхсем ӑна пуҫне устарайман. Вӑл паян кун та пахчана тухса ҫум ҫумлама пултарать. Йӑран хушшисем тап-таса пулни ҫакна кӑтартать те. Кун каҫа пахчара тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн Гликерия Степановна картишне пӑхса утса ҫаврӑнать. Ҫуралнӑ кунпа саламлама килнисене те вӑл кил хушшинчех кӗтсе илчӗ. Гликерия Степановна, ку Путин панчен килнӗ ҫыру. Вӑрҫӑ ҫулӗсем Гликерия Романова пурнӑҫне те улӑштарнӑ. Малалла вӗренме май килмен. 7 класс хыҫҫӑн колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Кинемей нумай ҫул Етӗрнепе Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ҫул хывнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ултӑ ҫултинче ҫул туса ҫӳресе. Ҫӗмӗрле вӑрманче 3 ҫул Ҫӗмӗрле вӑрманче вӑрман ӗҫлесе килкеҫҫӗ. 1943 ҫулта ӑна ҫул тунӑ ҫӗре тек ямаҫҫӗ. Ашшӗ граждан вӑрҫин инваличӗ пулнӑ. Ӑна пӑхакан кирлипех ҫамрӑк колхоза вырнаҫать. Эпӗ астӑвасса вӑл ӗҫре питӗ хастарлӑн хутшӑнатчӗ. Яланах малтисенчен нихҫан та ӗҫрен хӑраман вӑл. Халь те ун ҫине пӑхсассӑн паллах вӑл нимле калама май ҫук та теме пулать вӑл 100 ҫулта тесе. Халь те вӑл питӗ, мӗнле калас, питӗ хускануллӑ бабушка. Ҫавӑнта манна мӗн сунас килет. Вӑл яланах сӑпайлӑ пулнӑ, яланах хисепленнӗ пурте. Кинемее 100 ҫул тултарма килнисене пурне те пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Кирек хӑҫан та хӑвна лӑпкӑ тытмалла. Ӑш-чике вӗчӗрхенсе пӑлхатмалла мар. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.